Diyos maray na aga po sa Indugabos. Ngunyan, iyo po ang Divine Mercy Sunday, asin ang ikaduang Domingo nin pagkabuhay liwat. Ang mga intensyones po sa misang ini, pasasalamat in honor of Our Lady of Fatima. Pasasalamat ni Lilia Lim Malyapre. Pasasalamat in special intention ni Ronald Meson and family. Mas intention kan Overo in the Madura family. For spiritual and financial success of GUI in the EC team. Mas intention in honor of Divine Mercy. For healing of Mapi, Cathy, Charmaine, William, Liam, Thomas, and Leo Vincent, dulot kan Santiago family. Petition Mass for complete healing of those infected of COVID-19. For safety and protection of Winifredo Ifondo Jr., dulot ni Rita Castro. For safety and protection of Mickey and Ati, petition Mass, dulot ni Annie G. Badong. For complete healing ni Beatrice Basilio. For safety and protection ni Sheila Gurley and Jad Borromeo. Para sa kapahingaluan kang kalag ni Fidel de First as in Esperanza Ruth. Para sa kalag ni Romy Magnaye. Para sa kalag ni Noel Nacario, Lina Chudoro, Marie Raides as in mga kalag sa purgatorio, dulog ni Ning Uraan Nacario. Para sa kalag ni Isidro Sevilla, Alberto as in Carmelita, Yolanda, Edita as in Felipe. Para sa kalag ni Anastasia. Para sa kalag ni Ruben Jr., dulot ni Tess Gomez. Para sa kalag ni Priya Badilla. As in para sa kalag ni Josefina Biato, dulot kan USI family. Ang satuya pong tema ngunya na Domingo, iyo ang pagtubod asin pagkasararo. Kita, inaapudan gabos, na magkaburunyog sa pagtubod, asin pagtaunin tunay na pagsaksi sa pagtubod na ini, na inako niya to bilang Diyos noon na balaog. Sa liturhiya na sa tuyang ipagsisilibrar, ipinapagirumdum sa tuya na kaipuhan na pakusugon niya to ang pagtubod kay Kristo, asin akuon siya ninudok sa buot. Ang sa tuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Joseph Wilfred B. Almoneda, Rector asin Cura Paroko, kang Archdiocesan Shrine, Paris kan San Jose, kan St. Joseph, San Jose, Camarines Sur. Matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Gabos asin magdiripon, kanal na banwaan ni Diyos, makawit asin magpasalamat, magsamba asin mag-umaw sa Diyos. Ang Diyos Ama nagkalala, ang Diyos aking nakatubos, ang Diyos Espiritu na parasuro, sa rosa ng Diyos ni pagkabuos. Gabos asin magdiripon, banal na kalmaan ni Diyos Diyos, aming asin magpasalamat, magsamba asin mag-umaw sa Diyos.
Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Namumutan kong mga tugang sa aldaw na ini kita nagrorokyaw. Naan sa tong kagurangnan Jesucristo na buhay liwat. Siya ang buhay asin ang pagkabuhay liwat na nagdadara sa to sa katalingkasan. Sa kasaalan asin sa buhay na daing kasagkoran. Ngunyan mga tugang, ako untaan sa tong mga kasalaan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan asin sa indong mga tugang, ta nagkasala kunin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na anghel sa Santo, asin sa indong mga tugang na ako'y pamibi sa kagurang ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada sa tong mga kasalaan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa laga katulinongan, sa mga taong marahay ang buot. Inuomaw miika, rinurukyaw miika, sinasamba miika, pinapanguraway miika, pinapasalamatan miika. Huli ka na pula mong kamurawayan, kangurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kangurangan ang ginutong Jesucristo, kangurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, Akikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kapuaan sa mong pagkimaherang. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen.
pamibi kita. O Diyos, nindayng sagkod na pagkaherak, na nagpapalaad kan pagtubod nin banwaan, na pinabanal para sa imo sa tabang mansana kan Fiesta Pascual. Patuluboa an biyaya na itinaumo, tanganing an gabos, makarorop kan maninigong donong, na huli kaini sinda nahugasan kan tubig nin bunyag. Namundag giraray sa Espiritu asin tinubos kan dugo. Huli ki Hesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matugaw maggabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan pagkasararo kan mga enot na Kristiyano. Sinda, danay sa pagkabuhay kan mga katukduan, kan mga apostoles sa pagbaakan tinapay asin pagpamibi. Hinanyugon po niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo nin mga apostoles. Nagdanay sinda na paghimati kan katukduan kan mga apostoles, asin sa buhay na sararo, sa pagbaak kan tinapay asin mga pamibi. Ipinangangalas nin gabos na dakol na mga ngangalasan, asin mga milagro na ginigibo kan mga apostoles. An mga nagtutubod sa raro, asin pinagsasaro ang gabos nindang sadiri. Ang gabos nindang rugaring, ipinapabakal asin pinagbuburo-banga. Susog sa pangangaipon nin lambang saro. Arual daw, napasimbahan sinda, binabaak ang tinapay sa mga harong, nagkakakan na sa raro, maugma asin bilog na puso na nag-uumaw sa Diyos, asin nauoyonan nin gabos. Arual daw, idinadagdag nin kagurangnan sa sainda ang mga makakaligtas. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan, hulitas siya marahayon. Magpasalamat sa kagurangnan, hulitas siya marahayon. Nagsabi ang Israel, an sa iyang pagkaherak daing kasagkoran. Magsabi ang harong ni Aaron, an sa iyang pagkaherak daing kasagkoran. Ang mga may pagkatakot sa Diyos magsabi, an sa iyang pagkaherak daing kasagkoran. Magpasalamat sa kagurangnan, hulitas siya marahayon. Itinoklang ako asin nahulog, alagad tinabangan ako nin kagurangnan. An kagurangnan iyo an sakong kusog asin awit, siya ang sakong kaligtasan, dangugaan maugmang awit nin mga nakaligtas, sa pinag-eerokan nin mga banal. Magpasalamat sa kagurangnan, hulitas siya marahayon. An gapo na isinikwal kan mga paratugdok, naging patindugan na halong. Ginibo ininin kagurangnan, makangangalas na paghilngon. Ini an aldaw na ginibo nin kagurangnan, sa tuyang ipag-ugma asin ipagrokyaw. Magpasalamat sa kagurangnan, hulitas siya marahayon. Si San Pablo nagpahayag na sa pagkabuhay liwat nin kagurangnan, kita tinatawan manin bagong paglaom. Sa paghiras sa gawi nin pagkabuhay liwat ni Jesus, kita man nadadara sa bagong pagkamundag. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Pag umawon ang Diyos, Ama ni Jesucristong kagurangnan ta, huli kan sa iyang dakulang pagkaherak, itinaon niya sa to ang baagong pagkamundag, sa bagsik kan pagkabuhay liwat ni Jesucristo sa mga gadan. Kaya, igwa kitang tunay na paglaom, asin panuga ni sarong pamana, na dai mararaot, dai madidigtaan, asin dai mawawara.
huli ta sinaray para sa satuya duman sa langit. Huli sa pagtubod, susurgon kamo kan kapangyarihan nin Dios, sagkod na an kaligtasan, na inandam, ipahayag sa katapusan kan panahon. Ini sa indong ipinag-uugma, minsan ngani sa madaling panahon, kamu matios sin man lain-lain nakasakitan, tanganing sa aldaw na si Jesucristo magpahiling, an sa indong pagtubod, pinagprobahan, siring sa bulawan na natutunaw, an sa indong pagtubod, urog na mahalaga kisa sa bulawan na natutunaw, dawa ipinagpaagi sa kalayo. Dangan kamo magkakamit nin kaumawan, asin kamurawayan, asin paggalang. Dainin do siya nahiling, alagad siya sa indong namumutan. Dainin do siya nahiling, alagad siya sa indong tinubod. Ikinakaugma nindo sa mamurawayon, asin dai masabing kaugmahan. Huli ta inaako nindo an katuyuhan kan sa indong pagtubod, an kaligtasan kan sa indong mga kalag. Tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkahapon kan aldaw na ito, enot na aldaw nin semana. Pirintuan mga pintuan duman sa harong na pinagtitiripunan kan mga disipulos huli sa takot sa mga Hudiyo. Si Jesus naglaog, nagpatahaw sa inda asin nagsabi, mapasaindo ang katuninongan. Pakasabi kay ini, ipinahiling niya sa indaan sa iyang mga kamot asin hirog. Ang mga disipulos nagkaurugma pagkahiling sa kagurangnan. Giraray nagsabi si Jesus sa inda, mapasaindo ang katuninongan. Siring na ako sinugo ka nama, kamuman sinusugo ko. Dangan hinuyupan niya sinda asin sinabihan, ako anindo ang Espiritu Santo, ang kisay man na mga kasalan na sa indong patawadon, mapapatawad. Ang kisay man na mga kasalan na dainindo patawadon, dai mapapatawad. Saro sa 12, si Tomas na inaapod na kambal, dainind kaiba kan nagpahiling ang kagurangnan. Inusipan siya kan ibang mga disipulo, nahiling miyan kagurangnan, alagad siya nagsimbag, kunda ko
mahiling sa sayang kamot, an pila na iwinalat kan mga pako, asin ikalaog ang sakong muro sa pinagpakuan, asinan sa kong kamot sa sayang hirog, day ako matubod. Pakalihis nin 8 aldaw, giraray nagtiripon ang mga disipulo duman sa laog kan harong, asin kay baninda si Tomas. Pirinto ang mga pintuan, si Jesus naglaog, nagpatahaw sa sainda, asin nagsabi, mapasaindo ang katuninongan. Dangan nagsabi ki Tomas, uya ang sakong mga kamot, irani mo ang sa imong muro, irani ang kamot, asin ilaog sa sakong hirog. Di ka magduwa-duwa, magtubod ka. Si Tomas nagsimbag, kagurangnan ko, asin Diyos ko. Si Jesus nagsabi sa iya, huli tanahiling mo ako, nagtubod ka? Paladan ang mga minatubod, minsan dai nakahiling. Dakul pang mga ngangalasan ginibo ni Jesus sa atubang kansayang mga disipulo na dai nasurat sa librong ini. Ang mga ini sinurat tanganing magtubod kamo na si Jesus, iyo an Mesiyas, an aki nin Diyos, asin sa pagtubod na ini, mapasaindo ang buhay huli sa iya. Mga tugang marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw po. Ang sa kuyang pagbati, Happy Easter, asin siring man kapestahan kang Divine Mercy. Ngunya na ikaduwang Domingo nin pagkabuhay liwat nin kagurangnan, kadto pigaapod ta ining Domingo nin Albis. Duman sa Muya sa San Jose, siring man sa ibang mga parokya. Igwa nin tradisyon na tiponon ang mga may helang, ang mga gurang, mga PWDs. Pag Sabado, tinatawan sila ng katekesis, dangan pinapakumpisal, aniba pinapaturog sa host family, tapag kaagang amay sinda maako kan banal na komunyon. Yan ang normal ang ginigibo kan mga parokya. Sa Muya, bago mag-abot ining COVID-19, igo kami nin bulanan na pagbisita sa mga PWDs. Inaaramian sa indang birthday and birthdays of the month, dinudumanan mayan sa harong ninda. As in, tinatawan mi man siyempre nin treat, just a spaghetti and then cake. Mamatinindoan, kaugmahan, kan PWD, kan may helang, nabihirang makahiling nin tao, pirming yaon sa harong, impatient, and sometimes ang sa indang bantay, impatient naman. And then mahiling nindaan, kaugmahan, bako lang dahil duman sa cake o duman sa spaghetti, kundi may nahiling sinang tao, hali sa simbahan. Ano ang hiling ninda pag sinabing simbahan? Nugad, ngunyan kaya na community quarantine, dahil naman na pinapangyari itong pagtipon kan mga may helang, sagod ang pagbisita mi sa saindong harong. Hinahagad mi, asin sa tuyang kita naglalaom, na pagkatapos kay ni, ipapadagos man giraray ang sa tuyang pagbisita sa Indo. Siring man ang mga lay ministers, pagkatapos kaning lockdown, kamo po bibisitahon so mga day makakapagsimba sa Domingong pagkomunyon. Magayon duman sa mga sinasabi kan mga gurang, sinasabi ta, sa simbahan ngaya, kadaklan ba ngaya mga gurang? Actually, siguro kaya sinda so tapos naan magtrabaho, retired na, masindang mga hinahabol na mga oras,
Alagad, mas magayon itong sinabi ni katong sarong gurang, mismo nagsabi sa kuya, ngayon, Father, abang luya ngayon sa buhay kung day makasimba. Abang luya sa buhay kung day kumaako ang hawak ni Kristo. Look at that. A kind of experience. Ang makapagsimba, kusog para sa inda. Nagirumduman ta itong buta na binunong ni Jesus. Sa paghiling kan mga tao, kan mga Hudiyo, si Jesus para kasala, taday siya, nagsusunod sa lay. Alagad si buta kan naumayan, kan nakahiling, hain siya. Gusto kong sumunod sa iya. Gusto kong magtubod sa iya. Apisar sinasabihan siya, para kasala yan taong iyan. Nakasabi pati sa buta, maski pa yan para kasala, tanarahay niya ako, matubod ako sa iya. Tanarahay niya ako, matubod ako sa iya. Kan si Jesus nagsasabi na kundi kung magtubod sa ko, por lo menos tumubod ka mo sa ginigibo ko. Asin, sa mga ginigibo ko, mahal nindo na ang Diyos sobra ka buot, sobra ka rahay, sobra ka mahiherakon. Kaya pala si Jesus, sabi ni Pope John Paul II, the saint, a very good saint, John Paul II, si Jesus ang divine mercy. Kung si San Pablo nag-uulit-ulit, he is the face of the Father. Siya ang pagkaherak, siya ang lawog din pagkaherak kasi pagkamot ka nama. And then, uya si San Juan Paulo na nagsasabi, he is the divine mercy. Si mga taong day nakakahiling, si mga taong day nakakamidbid sa iya, namidbid sa iyang pagkaherak. Kaya, kumbaga, kung ang ibang tao day matubod kay Jesus, por lo menos tumubod duman sa iyang ginigibo. And si say bagaan makakagibo, kan ginibo ni Jesus, kun ba kong Diyos, kun ba kong hali sa mahal na Diyos. Kaya, kun baga, ang pagtubod niya to, asin ang satuyang pagsabuot, and most especially, ang satuyang pag-experience sa iya. That blind man, nagsabi siya, hain siya, tutubudon ko siya. Di niya midbid si Jesus personalmente, alagad siya na umayan. And dinhulit na siya na umayan, siya naghanap katong taong nagpaumay sa iya, tanganing magtubod, whoever he is. Maski si siya. Mga tugang sa mga ebanghelyo ngunyan, mahiling niya to na nagpahiling si Jesus, not sa mga babae, kay Saint Mary Magdalene, pagbabae sa good, pigkonsidera rinda na para kasala, si say baga matubod sa iya. Kaya kan sinabi ni Santa Maria Magdalena duman sa mga disipulos, nahiling ko ang kagurangnan, malamang. Itong duwang nakamidbid ki Jesus, pagbaakan tinapay, ugmahon sinda, nahiling miyan kagurangnan namidbid mi siya. Malamang. Siguro iniisip kan mga disipulos, kung mabubuhay diwat ang kagurangnan, dapat sa muna nagpahiling. Kito bagang pinili niya. Kaya mga Hudiyo, ang mga Hudiyo nagsasabi, kami ang piniling banwaan, kami sana ang may karapatan sa mahal na Diyos. Maski babae, Hudiyo man o bako, mga aki, may mga helang, lalo sa mga parakasala, may karapatan sa kagurangnan. And bako lang may karapatan sinda, kundi sindaan magayon asin efektibo na nagbabalangibog kan marahay na bareta. Bako lang dahil sa saindang inadalan, kundi sa saindang eksperyensya kay Hesu Kristo. Si Maria Magdalena namut na mara kay Hesu Kristo dahil siya pinatawad. So ang hiling niya sa diri niya, bako na itong garong para kasalang tao na dai maninigo sa mahal na Diyos. But since siya pinatawad, inian sa rong bagay na pinahiling niya sa iyang kaugmahan sa pagsirve kay Hesu Kristo. Asin siya nagsabi sa mga disipulos, sa kaugmahan niya sana, nagsasabi siya,
Baka nga ni man nag-iisip na tutubudan siya kan mga disipulos. I'm just telling you that I'm happy. Nahiling ko ang kagurangnan. Uyan ang kagurangnan, paglaog niya sa mga disipulos, ano na kamo? De pagirari ka mo nagtutubod. Uya ako, may laman. Uya ako, buhay. Ako ini, nakaibahan nindo. Kan nagbulong ako, kan nagtao ako nin milagro, kan nagbuhay ako nin mga kadan. Garong day lamang nagtatadong sa indong puso. Maski an sarong tao na nakahiling, maski bako kamo, ta nagsabi sindang nauugma, ta sinda binlong, asin nakaibahan ng kagurangnan, magtubod kamo. Why? Ninulit ang ngapit kamo man mabalangibog sa mga tao. Ano ang ibabalangibog dindo, kundi man nakatalin hok sa indong puso, an pagkabuhay liwatin kagurangnan. Asin anong ibabalangibog nindo, kung sa lalago nindo, demon ka mo nauugma. Ano ang ibabalangibog nindo o katubod-tubod do kamo, kung ang sa indong sinasabi, puro sana ideya. Puro sana sabi-sabi. But then, ining kafiestahan kan Divine Mercy, ining Domingo, nin pagkabuhay liwat nin kagurangnan, ipinapailing sa tuya, na kinakaipuan kita mag-ugma. Magayon itong mensahe kan Divine Mercy. Igwang tulong, very basic na mensahe. Kinakaipuhan daang hagadun taan pagkaherak din kagurangnan. Masabi kita, nobody is perfect. Alagad ba ko lang yan ang tama? If nobody is perfect, if I'm not perfect, bako yan na kulang pa yan, ako unta na ako para kasala. Ako unta na an makakabulong ka sa tong kasalan, si Hesu Kristo. Kung data yan nahihiling, por lo menos makimaherak kita, kung day kita, nasusupog kita, natatakot kita na magdulok sa reconciliation, hagadun taan sa iyang pagkaherak, nalugod, pakusugon ang sa tuyang puso. Pakusugon, asin kita lugod, maghagad sa sayang pagkaherak. Pag sinabang pagkaherak, talagang pagkaherak. Bakoy na pagkaherak, kaniniisip ta na pagkatapos, pag naherak ka, tapos na. Maanggot ka na naman, pag napikon ka na naman. Ang pagkaherak ng kagurangnan, it is a divine pagkaherak nin mahal na Diyos. Hagadon niya to, sabi kan message kan Divine Mercy, hagadon niya to ang pagkaherak nin kagurangnan. Ikadua, be merciful. Kinakaipuhan kitang maging mahihirapon man. Kitang pagkaherak ta, sikun sa naman sa tuyang pagpasensya. Kung malo yung pasensya ta, malo yung pagkaherak ta. Alagad pag sinasabi ng kagurangnan, be merciful, ako muna ang pagkaherak ko, ang pagkaherak ko na matalubo sa imo, masup ay matalubo, masobra, asin mahiling yan sa imong hiro-hiro dan kagurangnan yaon sa imo. Dahil sa imong pagkaherak. Ang pagkaherak na primeramente, nahirakan ka nin kagurangnan, asin ang pagkaherak na iyan, nagsusupay, tanganing ikaheras sa iba. Ikatulo, ang sinasabing maging dependent kay Jesus. Totoo, ano ba sa tuya makusog? Ano ba sa tuya poderoso? Ano ba sa tuya madudunong? Ano ba sa kadunungan matagasan payo? Ano ba sa tuya kayang-kayaan sa diri? But then, abot sain kita. Abot sain ang sa tuyang kakayahan. Lalo mo niya na grabe sa tuyang paghadit. Magamit na daw sa tuyang poder. Sabi kan mga obispo kan Bicol, mayong individual, maski pa yan poderoso, maski mayo nin familia, mayo nin barangay o nasyon na makakahali tulos ka ini, kundi pinapagirundong kita kan sabi sa tuyang Santo Papa, gabos kita nagmamati ka ini. Gabos kita yaon sa sakayan. Kaya kinakaipuhan ng sa tuyang pakisumaro asin pagtarabangan. At siya nabanggi, sinda mataukan sa indang mensahe. Alagad,
Digdi sa sinasabi niya itong we depend on our dependence on Jesus. Ninhuli takadakol mga bagay na dayta nahiling. Mga bagay na ngangalasanta. Enot, example, kan si Pope John Paul II pinag-canonize si Sister Faustina na maging santa. It was during the second Sunday of Easter. Pinagmukna niya na ang Domingo nin Albis, second Sunday of Easter, gibuho na Divine Mercy Sunday. And that was in 2000, year 2000. In 2002,